Aujourd'hui, une nouvelle vidéo sur cette carte d'identité de la forêt, mais j'ai pas le droit d'utiliser, j'ai pas le droit de tuer les lapins parce que je dois manger qu'avec des carottes. Et là, je suis un gros végétarien. Oui, je suis un gros végétarien. Et si ma barre de vie se baisse, c'est la fin de la vidéo. C'est le coco. C'est le coco. C'est le coco. Non, je vais utiliser quelque chose de ma daronne. La Vosgienne. Moi, j'utilise le plus gros. Désolé. C'est bon. Ça clique pas. Désolé pour le bruit. Oh merde, j'ai mis de la bave sur mon écran. Allez, coco. Wesh. Et quand j'aurai amélioré le feu de camp, j'ai plus le droit de revenir à ma base. Et je suis un gros végétarien, comme Morgane. Casse-toi. Voilà. Là, moi, je chie. C'est les cocos. C'est les cocos. C'est les cocos. Ah, j'ai pas un fusil, moi. Oh! Attendez. Ah! Comme ça, mon rêve. Pardon, monsieur, mais je devais vous tuer. Oh merde. Tu sais, on va se prendre des screamers au premier jour. Ah, mais j'ai peur. Sur la tête de mon caca, j'ai peur. Non, putain. Non, j'ai peur, j'ai peur. C'est moi. J'ai peur. Putain. Sur la tête de mon caca, j'ai peur. Ah, sur la tête de mon caca, j'ai peur. Non, non, là, je ferme les yeux. Là-bas, est-ce qu'on peut sauver l'enfant, là? Sur la tête de mon caca, j'ai peur. Si le feu des camps est éteint. Sur la tête de mon caca. Ah oui. Le feu s'est éteint. Premier jour, hein. Ah ben chouette alors. Chouette alors une... Wesh, la nuit, elle est longue. Vous avez entendu un bruit? Sur la tête de mon caca, j'ai entendu un bruit. Ouf, ma barbe de vie, elle est pas rouge. Eh ben ouais.
On a quoi comme cadeau? On a quoi? Vas-y, putain, c'est nul. Claquer au sous-sol. En plus, au sous-sol, chez moi, ça fait gaver. Une fois, j'ai vu le sous-sol de chez moi. Ça fait gaver peur. La vidéo, elle va être un peu longue. Hein. Elle dure 15 minutes, comme d'hab. On va manger un peu de carottes parce que nous, on est des végétariens comme Morgan Make-up. Je suis sûre, le streamer que je viens de prendre la nuit, ça doit faire flipper sa grand-mère. Attendez. 2 minutes. Wesh. Ah, c'est bon. Oh, du charbon. Mais j'ai plus le droit de revenir à mon feu de camp. Eh, toi là, tu tues le lapin? T'es malade toi. Hein. Il est hyper bon le truc de ma daronne. Attends, je vais en goûter encore. Oh merde, la nuit approche. On me disait s'il y a le loin. Ouais. Hagra les gens. Oh non. Non, non. Prends ta sang, le doigt d'honneur. Me tue pas, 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 me tue pas. Ah, il est claqué, hein. Mais t'es nul. T'es nul. T'es nul. Oh, j'ai peur. Ah. Comment ça, je suis mort, mon ref? Sur mon écran, il a bugué. J'ai grave peur. Au 100 abonnés. Non, au 100 abonnés, je vous donne quoi? Déjà, si mon écran est bug. Au 100 abonnés, je vous donne quoi? Je vous donne un grenade incroyable. Je vous donne un creepy croupi, voilà. Là, c'est une blague. Ceux qui sont fans de Pipi Kiwi, je vous donne un Pipi Kiwi. Et si c'est qui fan. En fait, moi, je suis en... Parce que moi, j'ai pas de serveur. Vous voyez, il y a des gens, ils utilisent des Robux pour des serveurs privés. Madaro ne veut pas. Et dit, maman, Robux, c'est de l'argent. Elle dit, non, non, non. Lui, mon frère, lui, c'est un pro de YouTube. Hein. Moi, je suis qu'un débutant. Mais non! Ah, j'ai oublié d'améliorer les fruits de con. J'espère que les sœurs ne m'attaquent pas. Vu que sa gueule, il me fait peur. Moi, je fais du beatbox. Par cœur. Attendez, ma daronne, c'est un banger. Ah, j'ai dansé. Oh non! Il y a ma meuf. Non, la vie, il y a ma meuf. En plus, j'ai rêvé de ma meuf hier. Hey! Non, mais c'est pour de vrai, hein. Hier, je me suis couché à 23h. Ah ben, ma meuf, elle est plus là.
MDR. Ah, j'ai plus le droit de venir au fait quand même. Ben, je sais pas. Oh non, ils sont toujours là. Non, mais je vous promets, j'ai vraiment rêvé de ma meuf hier. Oh. Venez ici, monde de caca. Bande de caca. Vous avez que des gros caca. Caca. C'est un gros caca. Non, là, vraiment, là, j'ai peur. J'ai peur quand il fait nuit. Ça va, je suis un homme. Oh. Ben non. Eh ben d'accord. Pour balle quand. On va voir si le cerf il fait quoi la première nuit, si mon feu de camp il est éteint. J'ai pas le droit de toucher le gris. Hein. J'ai pas touché. Oh, oh c'est trop chaud. Ah merde, ah merde, ah merde, ah merde, ah merde. Cours. D'accord. Cours. Non, non mais le cerf, lui, sa maison, c'est une cave. Ouais, sa maison, c'est une cave. Il est où mon Reagan? Oh merde. Ah oui, il est là-bas. Comment je fais pour l'attaquer, lui? Mais non, je vais mourir bêtement. Il est où Je vous promets, il y avait un loup, il est... Je sais pas où il est. Il y en a... Voici qu'on on est con. Attendez, j'arrive, je vais aller voir mon petit frère vu qu'il est malade et il dort. En tout cas, je refais une partie. C'est délicieux. Pas que je... Ceux qui veulent l'argent, mon pseudo c'est le French Monster 1000. Dépêchez-vous, après je vais changer de pseudo. Hein. Après je mets arracheur de poils. Du coup, abonne-toi. J'ai des 60 abonnés. J'ai des 60 abos. Vous voyez mon ciao les gars. En fait c'est... Oh mais ça fait longtemps que je vois ma meuf. Et du coup tu fais ciao. J'ai changé ma chaîne encore. Le 28 décembre. Ça va être noob débutant. Du coup, je vous souhaite un très bon réveillon de Noël. Ciao les gars.